ithi iBhayibhile ukholo luza ngokuva, Mm. yaye ngokuva ilizwi likaThixo kwenye iindaba ezilungileyo, uyaqonda? Now, grace is the good news. Now, if you remove grace, you are removing faith, because ithi iBhayibhile ukholo luza ngantoni? Ngokuva iindaba ezilungileyo. Now, kwa olu kholo sikholwa ngalo, ayilokholo silumanufacture ngokwethu. Mm. Kwa olu kholo likwasuka kolu babalo ndini. Ngokuya usiva nje udaba ludiliza ukholo loba wena ukholelwe apha kulo. So a man without Christ is dead, is bankrupt. You cannot produce anything, even faith. So it is an error for me to demand faith from an unbeliever, because that person cannot produce faith. Because yesiyenza ngisho befuna ukuthi xa kuwisa abantu mabakholwe. Sina ni blame sibeke apha kubo. But ndibona uLazarus nje entsukune efile, and akazange produce any faith for him to resurrect. But into esivayo yintoni? Sibona uYesu eyapha, hayi sekuntsukune efila, usele enuka nonuka, because no one is too stink for the grace of God. So bethetha benjalo uYesu waya. Then ekuyezini kwakhe uYesu kwakho umyalelo ovelayo othi mabaliqenqe ilitye elo. And the stone represent the law. For you to encounter and experience grace, you need to let that law go. Now, ekufikeni kwakhe uYesu, indoda, he was literally dead, yavuka without producing any faith. Because the arrival of Jesus Christ is the arrival of faith. Awukwazi ukuva udaba ngaye ushiyeke uthi sinqina ukhangela ukholo. Ukuva ngaye kukufumana ukholo. Hallelujah. So ndibaleka laa nto ke ithi ingaba bonke abantu. Yes. Andifuni ukutsho, oluvileyo udaba, then ubizelwe kulo ubabalo. Now